Quita esas cartas. Ai, ai, olé. Hai que darlle volta, non? Poña xeito, eh. Poña máis xeito que a rosa, eh. Tiñan tempo a todo. Pero non, a xente... Esta acepta todo. É bo, eu crio gato, Desde logo. Cría gatos sin papeles, oiches? Teño oito, ahora con este tres, oito, nove, 10, 11. O sea, Mira como un pouco máis que en reitero. Por que pasaste? Non dixeches que estabas aquí asando? Oh, como máis. Aquí creo que paga o Rubio. Paga aquí Tony Rubio. O Ángel bien, aquí Claro, pero vas preparado, vas... Ah, aínda me dixo o Alberto, que é porque que se para comprar non non pasa nada, non ten paciencia de.